Дегь чӀавара, Урал дагъларин секин тамара са гъуьрчехъандини адан хци уьмуьр кьиле тухваналда. Гадади бубадиз аял чӀавалай вагьшияр кьаз ва майишат кьиле тухуз куьмекна. Абуру текдиз уьмуьр тухузва. Са кьадар чӀав алатна. ГьикӀ ятӀани, кьуьзек начагъ ва зайиф хьана, мад гъуьрчез хъфизвач ам. Дерт чӀугвамир, буба, вири алемдани къекъвена, азардин дарман жагъурда хьи, жагъурда. Бубадиз дарман жагъурун патал рекье гьатна ам. Яргъал яни, мукьвал яни чидач, анжах эхирни ам са къалин тамул агакьна. Регьимлу инсан, рекьимир зун, зун ракьара гьатнава. ЭкъечӀиз куьмек це. КӀвале гишин шарагри вилив хуьзва зун. Сагърай вун. Вун пашман вучиз я? Гьиниз физвайди я? Ихтилатна ада бацӀдиз вичин хажалатдикай. Пуд тамалайни кьве дагъ гиляй элячӀна анихъ вач, пуд лагьай дагъдин кукӀушдал ваз кьветӀ аквада. Гьанай жагъида ваз герек авай затӀ. Меслят гунай сагърай вун. Сагърай. Фида. Батыра бацӀдиз сагърай лагьана, ахпа ам ада къалурай жигъирдай тӀуз рекье гьатна. Къуват тӀимилардай яд, къуват артухардай яд. Им гьа заз герекзавай затӀ я. Гьа и арада и кьвецӀе уьмуьр тухузвай пуд кьил алай аждагьан пайда хьана. Ингье, заз мугьман атанва. Рекьелай анихъ, вахъ галаз рахадай чӀав авач заз. Ваъ, зи патав аватнаватӀа, вахъ галаз къуватар жагъурда, кукӀунардани, тахьайтӀа юкьварар кьадани? КукӀунни ийида, юкьварарни кьада. Анжах вуна тади авуна кӀанда. Ацукь зи давудал, за вун са легьзеда кӀвализ хутахда. Буба, ингье ви азардин дарман. Хажалат чӀугвамир, хва. Цими даим уьмуьр гудач. Анжах ви алахъунар гьавайда фенач. Вахъ регьимлу ва викӀегь рикӀ ава. Им гьар ихьтин суьгьуьрдин целай хьайитӀани къуватлу я.